Tini o na ro meeting khe mok mani twi meeting khe le mi sa sak na. Mosto khakchangma hambai mari social media rokno. Tini wngkha Durga Puja ni sal, tini Moha Nobomi, tini to emni tongthokma sal se. Arphuno tini Maharaj ni thahani lamano thahao phekma bo pando loge rima bo pando bo tini sa tonglai ga sai mose, ba tini sa tonglai khao ya, tini se rikhao nai hinle bo chwng tini joining mana ha. Char, tin poribar, 10 voter. Chini borok khe BJP party ni Momta Reang, bini khe char voter kao Momta Reang. Hwnkhe Surendra Reang, bini bo char voter. Hwnkhe tei keha khe Korompha, Korompha, bini khe dui voter. Aboni khe tin poribar, 10 voter, brang jotro BJP ni. Bini khe sao Tipra Motha baiha. Tipra Motha le tao se tre strong tongo hiya. Brang khasimo simo bai khe tini thahani lamao phaimo brang no mosto khe khakchangma hambai mario. Tini brang BJP ni phaimi hinpho, tini phaimi khnai phaimi aboni khe hiya. Brang ni bipod apod o chwng nainai. Brang ni samo chwng sob somoi tongo, chini leader o tongo. Oro o Paharpur VC ni wngye daityo tongo, Sanjit Reang, tei tongo chini mama Khojendra Reang, tei roni Dhananjay Para ni VC ni member, brang jotono naikolnai, brang bini cholenai, brang ni bipod apod no nainai, kaham hamya chwngno sahinai, chwng brang bai malai phainai. Are mo panda o brang no bek thake khakchangma hambai mario, tini phaimo thahani lama, bubagra ni je nahi, bubagra je to choba khe tongmo, aro choba bo chwng bo loge rinai hin phaimo panda o. Brang ni bisingtwi nang kok thai thai ni sung khnadi, brang ma hin kok sa. Mam karono sorkar o tongye, sorkar o tongya mani tini anchalik party, party state ha jaga o phaiye, thahani lama mo phai phiya, bini khudi khnanai di chini khuyo Momta Reang ni khudi bung BJP ni keha netri. Tini na aro BJP ni cylinder ye Motha bai phaimo kmani karon twi nang phaimi sa sai khna rwgya de. BJP ni samung hammo, samung tamo hamya khe nukmani bagwi tini bubagra le mobile rogo bung kok samo ang khnaio, je jaga o bung samale mosto kok kaham kaham. Chini tribal no bekhe twi samainai, bekhe tre chuo kari mainai, chini tribal kok thaha khe, jati thaha khe tongmani bo ye, aborokno twiye bung sama abono khakchangye ang borok party o phainise. De.